que poner el compresor lo más apretado posible que les permita la herramienta, tampoco sin lastimarse, porque pueden llegar a romper la herramienta de tanta fuerza, o la pueden llegar a barrer, cualquiera de las dos. Se va a dar de alta, se va a poner primero la herramienta, se va a poner con todo el compresor. Eso se va a ver en la parte de acá. Cuando tienes un parote, güey. Es que le sigo explicando, no me deja mover entre pestañas. Ah, ¿no? Ojalá les termino de explicar.